Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sadari on model ni parmingguanta i ma model D, bahasa Simalungun, hata haporsayaon ai ma Apostolikum. Riap ma hita jongjong. Roh ahu hu-Bamu, o Tuhanku, manrogop ampa manomba Ham. Pasu-pasu Ham ahu, o Tuhanku, pasusi papansing Ham ahu. Sai husombah Ham, husombah Ham, sai husombah Ham, husombah Ham, Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger do uhurhu, seng tarbahen sirang hita humbani holong ni uhur ni Naibata, na ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Barang bahenon ni hamateian, barang hagoluhan, barang malekat, barang siparkuasa, barang na masa sonari, barang na sihol masa, barang hagogohon pe, barang bahenon ni na i atas age na i toruh. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layakmu. Ham arga na harga, poltik hu jolomi, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Hona ni na dear, ronsi sadokah ni panondang na lihar, bai ganup na golap in. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do harorohan ni damei pakon malas ni uhur. Sorapi Ham ma hanami na martumpu on, marhitei Tonduy Napansing, Anjaha pahapkon Ham ma hubennami holong ampa dame na humbamu, Tuhan Jesus Kristus. Ojur Ham ma hanami ase tongtong martenger ni uhur hu Bamu, ase jumpahan malas ni uhur hanami ibagas Ham. Tangihon Ham ma pangindoannami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma huria. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon Doding Haleluya nomor 302 ayat 1 das hubani 3. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni, puji hita gei TonduyNi, Sitolu Sada do i. Haleluya, haleluya, Sitolu Sada do i. Puji hita Raja Surga, Tuhan ni manisia. Puji hita Raja Gereja, bai ganup dunia on. Haleluya, haleluya, Sitolu dunia on. Haleluya, isombahkon na porsaya hu Ahu, bai arian pakon borngin idodingkon hu Bakku. Haleluya, haleluya, idodingkon hu Bakku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapansingi haholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bennami. Sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoran, hasintongan, pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiariSi. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma huria. Puji hita ma use Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 356 ayat 1 das hubani 3. Hita ganupan pardosa, roh ma bai Tuhanta in, darohNi in do manasa ganupan dosanta in. Roh ma poda hita ganup bai Tuhanta, sirsir do ganup, sai paima do hita pasonangon ni ganup. Age gok dosa pe hita, ijalo Jesus do in. Holong ateNi tumang do, ase talup hita on. Roh ma poda hita ganup bai Tuhanta, sirsir do ganup, sai paima do hita pasonangon ni ganup. Janah porsaya tongtong, in do na hasonangan ronsi sadokah ni in. Roh ma poda hita ganup bai Tuhanta, sirsir do ganup, sai paima do hita pasonangon ni ganup. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Rom bindu 6 ayat 15 das hubani 23. Ase sonaha do, mardosa ma hita, halani seng be tita manggomgomi hita. Tapi idop ni uhur do, seng sonai. Ai lang ibotoh nasiam, bani ise iondoskon nasiam diri nasiam gabe jabolon pambalosi. Jabolon ma nasiam bani na binalosan nasiam ai. Atap ijabolon ni dosa hu hamatean, barang pambalosi bani hapintoron. Tapi tarima kasih ma Naibata, Ai age pe jabolon ni dosa hinan nasiam, tapi gabe mambolosi do nasiam sonari humbani gok ni uhur nasiam bani ruhut ni pangajarion, na dob das bani nasiam. Ai dob lopas nasiam humbani dosa in, gabe pambalosi do nasiam bani hapintoron. Ruhut ni jolma ma huhatahon halani hagelekon ni daging nasiam. Ai sonon na dob niondoskon nasiam pagori nasiam pambalosi bani habutakon ampa na so uhum, laho mangkorjahon do na so uhum ain. Sonai ma nuan ondoskon nasiam pagori nasiam bani hapintoron, laho papansingkonsi. Tongon sanga jabolon ni dosa nasiam, bebas do nasiam humbani hapintoron. Tapi aha do buah ni jumpa nasiam? Sihailakon anggo sonari bani nasiam, ai hamateon do ujungni. Tapi sonari, dob bebas nasiam humbani dosa, dob gabe pambolosi nasiam bani Naibata, adong do buahni hu pansingon, anjaha ujungni ai ma hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ai upan halani dosa ai ma hamatean, tapi silayak-layak ni Naibata do hagoluhan na sadokah ni dokahni marhitei Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Puji hita ma use Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 306 ayat 1 das hubani 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, saganape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei janah itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh, pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani pargogohon ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Puji hita ma use Tuhanta marhitehon doding Haleluya nomor 348, ayat 1 das hubani 2. Sauhur sapandriah ma ganup kuria in, marhasadaon nasiam ibagas Tuhan in. Ia ma hita haganup mamuji Tuhan, mardamei ma siurupan, marsihaholongan. Hasadaon totap toguh bani onjolan in, ai ma haporsayaon in sisada Tuhan in. Sada bai pandidion in, na humbani Bapa in, ai ganup na porsaya das mamuji Ham Tuhan. Warta Jemaat. Warta Jemaat GKPS Jemaat Cijantung Resort Cikoko, Minggu 30 Oktober 2022. Syalom ma hubanta haganupan. Sonari ibasahon hanami ma tingting na masa pakon sipamasaon bani kurianta ibagas na saminggu. Kegiatan, jadwal ibadah. Ibadah Minggu jam 8 pagi secara tatap muka, juga melalui streaming YouTube. Ibadah sekolah minggu dan marguru sidi dilaksanakan secara tatap muka di gereja dimulai jam 8 pagi. Minggu depan, tanggal 6 November, adalah Minggu Bapa, dimulai jam 8 pagi. Sermon majelis Sermon lokal. Iadongkon bani ari Selasa, 1 November 2022, jam 19 WIB marianan i gareja on. PA Seksi Inang. PA Seksi Inang iadongkon bani ari Rabu, 2 November, secara tatap muka, dimulai jam 18.30 WIB, PIC Sektor 2, marianan i gareja on. Jadwal latihan singer iadongkon setiap Sabtu jam 4 sore, marianan i gareja on. Partonggoan rumah tangga, ai ma bani ari Jumat, 4 November 2022. Sektor 1, na manjabui ai ma keluarga Sintua Emeritus Jansen Munte, Inang boru Panjaitan. Ambilan, Pendeta Arita Girsang. Agenda, Sintua Helda Y. Sipayung. Doding, Sintua Sevenni Purba. Partonggoan Sektor 2, na manjabui keluarga Denis Damanik boru Simarmata. Ambilan, Sintua Emeritus Jawalen Damanik. Agenda, Sintua Johnson Damanik. Doding, Sintua Roven Rumahorbo. Partonggoan i Sektor 3, na manjabui keluarga Inang Rostauli Tondang, marianan i aula gereja. Na martugas, ambilan, Sintua Barmen Damanik. Agenda, Sintua Hardiolman Purba. Doding, Sintua Gustina Sianipar. Partonggoan Sektor 4, na manjabui keluarga Alexander Purba, Inang boru Saragih. Ambilan, Sintua Ramenna Saragih. Agenda, Sintua Rielpino Manihuruk. Doding, Sintua Emilia Bonauli Sipayung. Pagori na tambah. Minggu sadari on, 30 Oktober 2022, jadi anggota jemaatta ma keluarga Frans Tumbuan Munte pakon Inang Desi Anggriani boru Siahaan. Alamat, Guru Serih 2B, RT 009, RW 010, Kalisari, Pasar Rebo, Jakarta Timur, janah keluarga on masuk hu Sektor 4. Partonggoan Tumpuan Lansia GKPS Cijantung. Sihol adongkonon do partonggoan Tumpuan Lansia Jemaat GKPS Cijantung bani ari Senin 31 Oktober 2022, marianan i gereja GKPS Cijantung, ipungkah jam 10 WIB sampai selesai. Acara, ibadah, latihan koor, pakon na legan. Harap do uhur ase haganup anggota lansia mandihuti acara on. Minggu Bapa GKPS Jemaat Cijantung. Bani ari Minggu 6 November 2022, ai ma Minggu Bapa GKPS atau Minggu Pesta Bapa. Jadi haganup siparugas bani ibadah Minggu Bapa ai ma bapa non majelis. Ase hubani na dob itodoh na mangidangi, roh ma bani sermon lokal bani ari Selasa 1 November 2022. Dalam rangka Minggu Bapa on homa ibahen do toktok riap per anggota bapa, ai ma banggalni sebesar 50.000 rupiah, pakon banggal ni uhur berupa lelang, ai ma dayok na binatur, hargani 500.000 rupiah, lelang buah harga ni 300.000 rupiah dan lelang lepas, domu hujon haganup ma bapa marsiboan siluahni. Janah haganup ma homa bapa marpakean banggal, marjas pakon margotong. Janah bani kegiatan lomba vokal grup dan berpacu dalam Haleluya ilaksanahon setelah ibadah Minggu. Seksi na maposo. Pelunasan lelang seksi na maposo. Bagi jemaat yang belum melunasi lelang saat pengumpulan dana seksi na maposo bani tanggal 31 Juli 2022 yang lalu, agar dapat disetorkan ke bendahara jemaat atau bendahara na maposo. Pembinaan pengurus dan guru sekolah minggu se-Distrik 7. Sihol adongkonon do pembinaan pengurus pakon guru sekolah minggu se-Distrik 7 bani ari Sabtu tanggal 5 November 2022, marianan i GKPS Cikoko, ipungkah jam 8 WIB sampai selesai. Biaya registrasi per peserta ai ma 50.000 rupiah. Sesi na parlobei ai ma iman dasar dari pelayanan. Sesi na paduahon menjadi sahabat anak dan dapat menguasai kelas. Sesi na patoluhon teknik bercerita, alat peraga, dan pujian kreatif. Dear ma ase pengurus pakon guru sekolah minggu GKPS Cijantung mendihuti acara on. Registrasi itutup tanggal 30 Oktober 2022. Salam humbani Praeses Distrik 7, Pendeta John Ricky Purba, pakon Koordinator Pelayanan Sekolah Minggu GKPS Distrik 7, Bapak Insinyur John Sinurat. Natal gabungan seksi bapa pakon inang. Pesta Natal gabungan seksi bapa pakon inang iadongkon bani ari Sabtu tanggal 17 Desember tahun 2022, marianan i GKPS Cijantung. Dear ma ase dukung hita haganup persiapan Natal gabungan on. Buku 30 tahun GKPS Cijantung. Soft copy atau e-book 30 tahun GKPS Cijantung dapat dibaca atau di-download melalui website cijantung.gkpsresortcikoko.or.id. Anggo adong saran untuk perbaikan, boi ma ipadas hubani PHMJ. Jadi boi ma ibaca hita ija pe hita marianan. Pembangunan balkon pakon renovasi ruang sekolah minggu. Pembangunan balkon dan renovasi ruang sekolah minggu sudah selesai. Tapi pembiayaan pelunasan pengadaan AC dan renovasi ruang sekolah minggu masih terus diharapkan dari semua jemaat. Ucapan selamat ulang tahun. Jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun dan ulang tahun pernikahan untuk jemaat yang berulang tahun dalam seminggu kemarin. Warta keuangan. Kas jemaat. Saldo awal 32.032.850 rupiah. Total penerimaan 4.574.000 rupiah. Total pengeluaran 4.200.000 rupiah. Saldo akhir 32.406.850 ribu rupiah. Kas pusat, saldo awal 11.369.500 rupiah. Total penerimaan 2.910.000 rupiah. Total pengeluaran 0. Saldo akhir 14.279.500 rupiah. Kas seksi badan tumpuan. Saldo awal 143.721.731 rupiah. Total penerimaan 3.568.000 rupiah. Total pengeluaran 3.421.000 rupiah. Saldo akhir 143.868.731 rupiah. Kas pembangunan balkon dan ruang sekolah minggu. Saldo awal 2.299.000 rupiah. Total penerimaan 0. Total pengeluaran 0. Saldo akhir 2.299.000 rupiah. Kas pengadaan AC gereja dan ruang sekolah minggu. Saldo awal 6.444.000 rupiah. Total penerimaan 0. Total pengeluaran 0. Saldo akhir 6.444.000 rupiah. Kas resort. Saldo awal 3.799.000 rupiah. Total penerimaan 1.233.000 rupiah. Total pengeluaran 0. Saldo akhir 5.032.000 rupiah. Kas pesta olop-olop resort. Saldo awal 9.706.000 rupiah. Total penerimaan 0. Total pengeluaran 0. Saldo akhir 9.706.000 rupiah. Kas ulang tahun ke-30 GKPS Cijantung. Saldo awal 46.505.000 rupiah. Total penerimaan 1.200.000 rupiah. Total pengeluaran 0. Saldo akhir 47.705.000 rupiah. Ringkasan. Saldo awal 255.877.081 rupiah. Total penerimaan 13.485.000 rupiah. Total pengeluaran 7.621.000 rupiah. Saldo akhir 261.741.081 rupiah. Untuk ayat bacaan Alkitab selama seminggu ke depan, jadwal tugas majelis minggu depan, absen kehadiran sermon majelis dan calon majelis, update data sensus jemaat, daftar janji iman ultah ke-30 GKPS Cijantung, dapat kita lihat atau dibaca pada e-warta yang dapat di-download melalui grup WhatsApp sektor masing-masing atau melalui website GKPS Cijantung. Ai ma warta ibanta ibagas na saminggu on. Martonggo ma hita. Bapa di surga, tarima kasih ma Bamu Tuhan, domma itangar hanami warta ibagas na saminggu on Tuhan, pakon na sihol sipamasaon ibagas na saminggu on Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ase haganup hanami Tuhan pargogohi Ham, na laho mangkorjahon Tuhan, ase boi mardalan horja ibagas na dear, sonai age ganup program-program ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, sonai ma haganup kuria-Mu na dob marsibere-bere, pakon na sihol dob mambere Tuhan, sai marpasu-pasu ma Ham Tuhan, hubennami haganup kuria-Mu on Tuhan. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Sonari tangar hita ma lagu persembahan pujian humbani Bapa Sintua Aperman Siboro. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Hanya Tuhan yang tahu semuanya. Hitamnya jalan yang kita lalui, kering meretak pohon ara tak berbunga, tiada lagi berguna. Hanya Tuhan yang dapat mengampuni, walau dosa merah bagai kermici, menjadi putih bagaikan salju. Tuhan memberkati. Yesus terang pelita hidupku, Yesus mutiara sanubariku, Juru Selamat permata hatiku, pelipur duka laraku. Aku cinta pada-Mu ya Tuhan, aku rindu belaian kasih-Mu. Dengan tetes air mata metes ini, ku bernyanyi, ku berdoa. Hanya Tuhan yang dapat mengampuni, walau dosa merah bagai kermici, menjadi putih bagaikan salju. Tuhan memberkati. Yesus terang pelita hidupku, Yesus mutiara sanubariku, dramamu, Yesus. Oh, Yesusku. Paima itangar hita ambilan, puji hita ma Tuhanta humbani buku Haleluya nomor 116 ayat 1 das hubani 2. Na monang in do da use mangankon buah ni hayu hagoluhan in. Lang boi be idahon ni habagoan, ge hamatean paduahon in. Ai Naibata ni hatundalan ni mambahen langkah ni tongtong torang. Mambahen langkah ni tongtong torang. Na monang in seng boi be tahuaon ni hamatean paduahon in. Sai jongjong do ia mangarapkon bohingku nagori atas in. Sai idahon ni ijin Tuhan ni, ge hasoman ni na monang in, ge hasoman ni na monang in. Jaloonta ma hata ni Tuhanta, halani ai, paima ijalo hita, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma hubanta ganupan. Salom. Iya. Anggo hudingati nasiam hasoman, 17 tahun na salpu ma au parpudi marambilan i kuriata GKPS Cijantung on. Bayangkon hita dokahni. Alani terakhir 2005, ipindahkon ma hanami hun Resort Cikoko, janah mulai hunjai, lape ongga au marambilan ijon. Das hubani sadari on, ope ongga. Wah, jadi artini na sama-soman maboi solat honokku ijai, siholan botul ma namin diri. Tarpamaima sadokah on. Alo, hape ibere Tuhan in. Ai ma sadari on au marambilan ijon. Na siala ni ai nini uhurhu i samping ni au sihol padaskon ambilan hubanta, ya mungkin mabahat humbanta on na lape mananda hanami atene. Boi do itandai, tapi lape dope ibotoh sonaha kedekatanku pakon nasiam GKPS Cijantung on. 5 tahun au ijon pandita resort i Cikoko. 2000 hu 2005. Janah gereja on age pe lang sonon jenges ni na buruk hutadingkon, masih dalam tahap ya pembangunan dope, domma imulai ibangun on, domma i atas on margareja na buru on. Ya. Janah memang domma bahat perubahan ni huidah, domma adong ijai pastoral, konsistori, domma adong homani marojenges ni huidah gedong sekolah minggunta na i toru ai. Ya. Janah sonai homani age na ibagas on huidah domma indah betul. Nongkan marsape na dok porhangerta ijon, madung hape rumahta ibangun homani ijon atene. Nah, ai ma ianan ni sintuanta, sintua Barmen Damanik, sebagai penjaga pegawai gereja, sonai pakon gedong sekolah minggu, ai do manfaatni atene. Ya, jadi memang domma jenges tumang. Janah sonai ma huidah bohitta ijon domma bahat orang baru, lang hutandai dope. Alo, na mungkin sebelum tahun 2005, alo, lape ijon margareja. Jadi nai ma kedekatanku na sama-soman marreuni do au ijon sasintongni. Ya, mudah-mudahan bani na marreuni on au kembali, hupaondos hata ni Tuhan hubanta homa, boi gabe pasu-pasu hata ni Tuhan sadari on hubanta. Hanami domma pensiun. On ma padua tahunkon. Desember 2020 pensiun ma hanami. Ai ma hun Resort Salemba. Dapos iresmihon Resort Salemba, satahun pensiun ma hanami hunjai. Ai mese sampe sonari hanami marjemaat hu GKPS Salemba ope. Janah sonari hanami marrumah, alo. Ai ma dohor do hunjon sasintongni. Ai ma i, ibotoh nasiam ai perumahan Persada Depok. Ya, jadi palopah-lopah ma i pakon Sukatani atene, ataupun Jatijajar. Ya, jadi, oh, palopah-lopah artinya i padompak-dompak, tapi nda do. Anggo Jatijajar Bogor dope kan, Bogor dope ai. Anggo hanami domma Depok. Alani dibatasi dengan Jalan Raya Tapos. Ya, jadi jai ma hanami marrumah sonari. Inang pe domma pensiun. Jadi na pensiun na ma on haganupan. Tapi age be pensiun, yakin do au anggo semangat untuk melayani masih tetap adong ibanta haganupan. Iya, dear, anggo sonai. Jalo hita ma hata ni Tuhanta na ibuat humbani Jesaya pasal 1 ayat 16 das hubani ayat 20. Marsukon hubani panditata, pakon hubani piga-piga nongkan majelis, naha do marambilan ijon, ningku songon na somal dope, ningku nai dope. Nah, jadi artini, boi do age pe bahasa Simalungun ayat ni hubasahon, tapi anggo ambilan, boi campur-campur kan nai do. Alani sada do tujuan ni ambilan, ase haganup marulih. Jadi lang adong batasanni. Anggo liturgi Simalungun, Simalungun ambilanni. Ai bahat niombahta on na lang mangarusi bahasa Simalungun. Jadi campur-campur hanami ma holi homa. Iya. Buka hita Jesaya 1 ayat 16 das hubani ayat 20. Sonon hata ni Tuhanta hubanta bani panorang on. Maridi ma hanima. Manguras ma hanima. Padaoh hanima ma hajahaton nima hun lobei ni matangku. Parontihon hanima ma mangkorjahon na masambor. Parlajari ma mambahen na madear. Pindahi habonaron. Urupi halak na hona tokoh. Ondingi halak na tading maetek. Apiti naboru na mabalu. Roh ma hanima, ase marturiak hita, nini Jahowa. Age pe girgir dosa nima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku ai songon salju. Age pe girgir songon hiou hasumba, putih do bahenonku ai songon hapas. Anggo ra hanima, anjaha pambalosi hanima, hinadear ni tanoh in ma panganon nima. Tapi anggo mangengkar hanima, anjaha manlawan, podang ma mangankon hanima. Sonai do ihatahon pamangan ni Jahowa. Amin. Auhon hita hata ni Tuhanta on ni somasoman, marhiteihon ni rap hita mandodingkon hatamu ale Tuhan, dodingkon hita. Hatamu ale Tuhanku, arta sihargarana, sai palokot bai uhurhu, ulang lang hujolomai, anggo seng be sijoloman, aha na mandeari, aha ma na baen onjolan ni haporsayaon i. Hita ganupan nasiam na hinaholongan, minggunta sadari on, ai ma minggu paduapuluhon dob Trinitatis. Na artini nasiam somasoman, lang piga dokah nari masuk ma hita hubani aha na ginoran ujung tahun, kuria. Tontu nasiam somasoman, marhiteihon ni minggunta sadari on, sihol ipabotohkon anjaha itanda, ipatandahon hubanta, ai ma pasal paridop ni uhur do Tuhan in. Banggal tumang do holong ni atei ni Naibata. Allah kita itu adalah Allah yang penuh kasih karunia. On do na sihol hatahonon ni ambilan on sasintongni hubanta tema besarni. Ase halani ai on do na porlu irespon, ijawab hita nasiam somasoman. Idop ni uhur ni Tuhan ai. Banggal ni holong ni Tuhan ai. Anggo bani bahasa sederhanani sihol hatahononku, naha, domma paridop ni uhur ham? Domma parholong ni atei ham? Dilo-dilo do Tuhanta nasiam somasoman ibagas holongni, ase itadingkon hita hajahaton ai, dosa ai. Ai na pansing do Tuhanta ai, Allah yang suci. Hita ganupan nasiam na hinaholongan. Ai do na sihol hatahonon nami domu hubani ambilan on ihantar hanami hubanta. Ase idah hita banggal ni holong ni Tuhan ai ibagas goluhta on. Janah sihol ai laho saksihononta marhiteihon ni goluhta siganup ari. Hita ganupan nasiam na hinaholongan, anggo hubaen analogi ni holong ni Tuhan ai hubanta, marhite sada contoh ataupun cerita hu tongah-tongahta nasiam hasoman. Hita ganupan nasiam na hinaholongan, sada owner, pemilik perusahaan besar, na mempunyai bahat karyawanni, yang memiliki banyak karyawan, tentu owner ini akan membuat aturan-aturan yang berlaku dalam perusahaan ni on. Itu sudah pasti. Dan diharapkan semua karyawan yang bekerja di perusahaan tersebut harus mematuhi semua aturan yang sudah diaturkan, ditetapkan bani panorang ai. Janah anggo adong karyawan ai, sangsini dong do homa ai ma on, anggo adong karyawan ai na lang patuh, na melanggar aturan na adong bani perusahaan ni ai, tontu nasiam hasoman adong do sangsini. Aha ma ai? Pasti jaloonni ma. Aha do na ginoran age? SP, surat peringatan. Ya. Mungkin SP 1, sudah itu SP 2 lagi, anggo totap dope SP 3 ma, kan ai do. Artini SP 3 on do ma? Hah? Pemecatan na manggorannya, PHK na manggorannya, kan ai do. Artini nasiam hasoman memang pas do songon hata ni doding ai, sahali, dua hali, tolu hali nini hupasip dope, tapi ulang sompat paopat kalihon maningon. Kan ai do ni doding ai kan. Sekali dua kali kumaafkan nini, patolu halihon. Sintong do ai nasiam hasoman. Terbatas do holong ni dunia on. Tapi nasiam hasoman, anggo holong ni Naibata ai terlebih. Kasih karunia Tuhan itu begitu luar biasa. Bahkan sampai isaksihon Naibata do ai marhitei nabini Nabi Jehezkiel. Anggo ibasa hita nasiam hasoman bani Hesekiel, ai ma 33 ayat 11, coba hita. On ma banggal ni holong ni atei ni Naibata ai sandiri. Bani Hesekiel 33 ayat 11 ihatahon ijai. Anggo bani hata Indonesia isobut, katakanlah kepada mereka, ini artini isuruh hubani Nabi Hesekiel patugahkon on. Demi Aku yang hidup, demikianlah firman Tuhan Allah. Aku tidak berkenan kepada kematian orang fasik, melainkan Aku berkenan kepada pertobatan orang fasik itu dari kelakuannya, supaya ia hidup. Bertobatlah, bertobatlah dari hidupmu yang jahat itu. Mengapakah kamu akan mati, hai kaum Israel? Idah hita nasiam hasoman. Holong ni Tuhan ai luar biasa. Seng marosuh uhurni mangidah hamatean ni parjahat. Tapi ibagas holong ni ai dilo-dilo do ia, Bapa Inang. Das age hubanta bani panorang on dilo-dilo do ia. Paubah ma uhurmu, tadingkon hajahatonmu in, lang marosuh Ahu mangidah hamatean nasiam in. Tapi ase manggoluh ma namin nasiam. Ai do torus dilo-dilo ni Naibata das hubani panorang on. Janah ai do homa na terjadi gabe bani teks ni ambilanta on, nasiam hasoman. Ai ma ase anggo ase boi dapot hita inti ni ambilan on sasintongni, ningon das do hita lobei hubani ayat 10 ibasa hita. Bagaimana, sonaha sikap hidup ni bangsa Israel, khusus ni Jehuda bani panorang ai, na sinobut sebagai bangsa ni Naibata, umat pilihan Tuhan bani panorang ai. Anggo ibasa hita ai, nasiam hasoman, mulai humbani ayat 10 ni ambilanta on sasintong. Ijai jelas tumang do ididah hita, nasiam hasoman, sonaha kehidupan ni bangsa ai. Anggo hubaen kesimpulanni tarsonon, nasiam hasoman, anggo humbani segi peribadahan ni sidea, cukup baik. Idalankon sidea do peribadahan. Ya, mungkin songon hita on ma. Idalankon hita do ibadah tiap minggu, kan ai do. Ipadalan hita do ibadah-ibadah pertemuan ni seksi. Ipadalan hita do homa ai ma Minggu Bapa ri minggu on. Idalankon hita do partonggoan i sektor-sektor. Wah. Artinya anggo humbani sudut pandang ibadah mereka secara kasat mata, humbani pangidah luar biasa. Oke. Lang pitah ijai anggo idah hita. Secara panggalangon pe, persembahan luar biasa do. Anggo na kena huidah, aha do goran ni ai, bani warta jemaat ai, luar biasa do. Perhatianta, galanganta untuk kurianta ijon. Panatapta bani horja i kuria on. Marsaldo do haganup. Age pe dong na otik, adong na banggal, tapi marsaldo do ganup. Artinya, nasiam hasoman, humbani sudut kualitas, ya, kuantitas persembahan mereka, nini sobut bani i atas ni ambilanta on, bahat-bahat do ibere sidea hubani Jahowa. Aha na dong bani sidea bani panorang ai, ipaondos do ai hubani Tuhan, igalangkon do ai. Luar biasa. Humbani sudut kualitas ni pe luar biasa, nasiam hasoman. Luar biasa do galangan ni sidea hubani Jahowa. Anggo secara kualitas ni. Anggo idah hita, nasiam hasoman, bani i atas ni ambilan on, ya. Anggo idah hita bani ayat 11 ai, iboan sidea do galangan parsombahon, ai ma marhitei galangan situtungon na humbani biri-biri tunggal, na gok taboh-tabohni, na pinamombur, nini sobut. Artini, nasiam hasoman, anggo humbani jenges ni panggalangon ni sidea luar biasa do. Luar biasa, nasiam hasoman. Tapi nini ijai hati-hati. Nini ijai, nasiam hasoman, seng huharosuhkon ganupan in. Adih, sanggah pasisirhon ambilan on, marenungkon, nasiam hasoman, ih, naha do Tuhan, na iharosuhkon Ham ope pelayananku? Naha Tuhan, na iharosuhkon Ham dope parmingguon nami, parmingguon ni kuriamu, peribadahan ni GKPS Cijantung? Tertubuh suku-sukuku sonai. Ijalo Ham dope Tuhan, iharosuhkon Ham ope au Tuhan gabe parambilan. Nai ma perenungan bakku nasiam hasoman. Pergumulan do ai bakku das hubani panorang on. Dob honsi hubasa teksta on nasiam hasoman, teks ni ambilan on. Ai hun sudut ja pe da sidea on, oke nama on. Ise mangkatahon na lang jenges ai. Ganup partumpu-partumpuan idalankon sidea do. Panggalangon baik semuanya banyak. Tapi nini ijon, mase sukun-sukun. Kenapa tidak diterima oleh Tuhan? Bahkan isobut ijon, tonggo ni sidea pe lang itaingkon Tuhanta. Bayangkon nasiam. Ganup hali mereka berdoa tidak didengarkan oleh Tuhan. Wah, songon na koras do namin sasintongni teksta on kan ai do. Wah, songon na marah do Tuhan ai, tapi tidak. Tidak, bukan marah dia itu. Tapi itu adalah pada pangindoan nongkan ai do ai. Ai lang marosuh ia mangidah hamateanta. Hamatean ni bangsa ni in. Tapi na siolahon ni Tuhan ase itadingkon hita do hajahaton ai. Ai na pansing do ia. Maningon manggoluh do hita on. Ai do tujuan ni sasintong. Tapi age pe lang itangihon nini, age pe lang ijalo Tuhan panggalangon ni sidea ai, tapi bukan karena Tuhan marah benar bagi mereka. Tapi itu mau menandakan supaya kamu tahu bahwa kasih setiaku kepadamu luar biasa. Ai ma ase nini, rancangan Tuhan itu adalah rancangan yang terbaik. Na so tarpingkiri do dalan ni Tuhan in. Na so tarpingkiri do holong ni Tuhan in. Tapi nini bani Pengkhotbah 3 ayat 11 ai, jelas disobut ijai. Rancangan Tuhan pada akhirnya, ujungnya indah. Lang tarpingkir hita, lang tardodou, lang tardadap hita. On ma contohni, age pe marah ia lang ijalo nini, hape ternyata. Lalu, idah hita ma songon bangsa Israel ai na i Babel ai na tarbuang ai. Ya, ibuang sidea hujai bukan berarti karena Tuhan meninggalkan mereka. Tuhan membuang mereka, tidak. Tapi ternyata pembuangan itu merupakan suatu pendidikan bagi mereka, penyadaran bagi mereka. Bagaimana supaya mereka sadar bahwa tanpa Tuhan hidup mereka akan menjadi tidak berarti. Ai ma ase hadir do Tuhanta i Babel ai. Isuruh do nabini huja marhorja homa. Idah hita nasiam hasoman. Memang sintong do nihatahon ni parambilan ai, bahasa Naibatanta ai ma Naibata pargogoh na so tarimbang, parholong ni atei, paridop ni uhur yang luar biasa. Lang tarpingkiri hita nini si Paulus bani Roma 11 ai. Na so taririk-irik do dalanni nasiam hasoman. Ini sebenarnya mau dikatakan di sana. Mase lang ijalo Naibata? Mase lang itangihon Naibata tonggo ni sidea? Ya mungkin on pe ma gabe koreksi do banta nasiam hasoman. Sipartonggo do hita. Martonggo do hita bani Tuhan. Mungkin adong do banta sampai na tangis martonggo bani Tuhan. Tapi gati sukun-sukun, ala pe hujalo pandita, tonggokku do martonggo sekian, tapi lalap do, lang dope dapot au nini. Nah, naha do tongon ai nasiam hasoman. Hape ternyata anggo idah hita bani ayat 15, terakhir ni teks on i lobei ni ambilanta on nasiam hasoman. Nini ihatahon ijai, ase lang pe ijalo Naibata, lang itangihon Naibata tonggo ni bangsa ai, ai ma halani na gok daroh do tangan ni sidea. Anggo bahasa Indonesia dikatakan di sana, "Aku tidak akan mendengarkannya sebab tanganmu penuh dengan dosa." Ai do hape mambaen nasiam hasoman, lang itangihon Naibata tonggo ni sidea. Ai ma halani gok daroh penuh dengan darah. Artinya ini sama soman, di dalam kehidupan mereka ternyata hidup sosial ni sidea setiap harinya ada selalu yang korban dibuatnya. Bani pardalanan ni goluhni ada selalu yang korban. Ada yang disakiti, ada yang tertindas. Dan mereka tidak memperdulikan orang lain. Mereka tidak, tertutup do pangidah ni sidea hubani situasi ni na i sampingni, hasomanni. Na i sama soman ai do mambaen sonai Naibata. Lang itangihon anggo martonggo sidea. Lang ijalo Tuhan, harosuhkon Tuhan galanganni. Hita ganupan nasiam na hinaholongan. Bagaimana kita? Naha do nasiam, naha do hita? Ai ma ningku nongkan ai, naha do tongon Tuhan, ni harosuhkon ham dope tonggongku, pelayananku. Ni harosuhkon ham dope ibadah ni GKPS. Anggo roh ma kuria in martonggo hubamu, tangihononmu do. Anggo roh sidea mamboan galangan, jaloonmu do, pasu-pasuonmu do. Atap sonai taon jai, domma hagigihon Jahowa haganup. Hita ganupan nasiam na hinaholongan. Ase on do na ipaingat hubanta marhitei ambilan on. Janah on do perenungan banta na bagas bani Minggu 20 Trinitatis on, dob Trinitatis on. Bani na sihol ijalo hita, na sidalan masuki hita ujung tahun kuria. Menjadi perenungan bagi kita adalah i lobei ni Tuhan in lang hape pardarat on na ididah. Anggo jolma pardarat on do na ididah, aha na i lobeini ai do na ididah, aha na isaksihon ai do na ididah. Tapi anggo i lobei ni Naibata na i sama soman bukan itu, tapi apa? Hatimu, uhur parbagas on do na ididah. Apakah kita jujur dan tulus beribadah kepada Tuhan? Apakah kita sudah tulus melakukan aktivitas itu sesuai dengan perintah Tuhan? Atap na lang nasiam hasoman. On ma nihatahon ai peribadahan ni halak Jahudi ai gati na igoran ai penuh dengan kemunafikan. Rajin beribadah, tapi rajin juga melakukan kejahatan kepada orang lain. Di satu sisi baik ibadahni, tapi sisi na legan penuh dengan kejahatan. Itu yang membuat Tuhan itu tidak mendengar. Ai do ase mintor isuruh Naibata do suruhanni marhitei Nabi Jesaya paingatkon sidea pagolpahon. Ei, paborsih dirinima. Nini sobut ijai. Maridi ma hanima. Manguras ma hanima. Padaoh hanima ma hajahatonnima hun lobei ni matangku. Paratihon hanima ma mangkorjahon na masambor. Nini Jahowa. Artini ni sama soman na ituntut ni Naibata ijon ai ma. Adong kesadaran. Adong kesadaran bahasa goluhta on, goluh ni bangsa ni Naibata adalah goluh yang dipimpin dan yang diatur, yang diaturkan oleh Tuhan. Ningon manggoluh do hita sesuai hubani parentah ni Tuhan ai. Ulang adong hun tongah-tongahta na sai masoman na mencoba mau bertindak dengan kehendak kita sendiri, rosuhta sendiri. Tapi tetap kita berfokus atau maronjolan mardasar humbani hata ni Tuhan. Naha nini Tuhanta gakni na sai masoman. Ai lang Tuhanta mangkatahon ai hubanta, ei, haholongi ma hasomanmin doskon dirimu. Tonggohon ma sidea. Ulang iodoh-odoh ho, ulang itipui ho. Ai kan na do nini Tuhanta. Ai ma sinini ijon na sai masoman, lalu kendalikanlah dirimu melalui firman Tuhan. Pasoh ma halak na kejam ai, pasip ma ai nini. Ai ma kejam tudu sidea ini. Apakah dia lupa bahwa segala sesuatu yang ada dalam kehidupannya itu adalah berkat Tuhan, kasih karunia Tuhan? Ai lang holong ni Tuhan do haganupan ai. Boi hita manggoluh das hubani sonari on holong ni Tuhan do. Boi ham memiliki sesuatu apa yang ada pun dalam kehidupanmu sonari, itu adalah pemberian Tuhan. Idop ni uhur do ai, tapi mase lupa hita pasal ai. Memang na sai masoman anggo lupa hita bani idop ni uhur ni Tuhan ai, bani holong ni Tuhan na dob jinalonta ai, ijai ma hita maruhur baik. Ijai ma hita holi maruhur jahat. Tapi di situ kita mengingat begitu besar kasih Tuhan itu. Haganup do ibere Naibata. Pasirsiron ni Naibata do haganup. Ijai ma hita holi mulai terkendali goluhta on. Lang ra be hita mangkorjahon na jahat dompak hasoman. Dan memang itulah kehendak Tuhan itu sendiri. Jadi nini dong mangambilankon on isobut pertobatan, betul pertobatan. Artinya harus berpaling, mulak. Maningon mulak do hita hubani bonanta ai. Mulak hita hubani na manompa hita ai, mulak hubani pemilik ni goluhta ai. Siapa pemilik hidup kita? Tuhan Allah, harus kembali ke sana. Jangan kita berlama-lama di bagas dosa on. Jangan kita berlama-lama tinggal di dalam kejahatan kita ini. Sebab semua ini akan mendatangkan kebinasaan, hamatean sisadokah ni dokah. Nini sibasahonta nangkin ai bani epistel ai. Nah, halani paidop ni uhur Tuhan ai, ulakanta pe mardosa. Ai so roh banggal ni idop ni uhur ni Tuhan ai. Lang ale, nini si Paulus, tidak. Kalau kita sudah sadar dan kembali kepada Tuhan, artinya itu kita tidak mau lagi mengulangi dosa yang sama. Tapi bukan hanya itu, tetapi sekaligus nini ijon kita mau belajar. Anggo hata Simalungun ai, pasomal-somalhon diri ma mangkorjahon na madear ai. Pasomal-somal ma dirimu, nini si Paulus, marhadaulaton. Latihlah dirimu dalam ibadah. Artini ibadah yang benar. Nanget-nanget tadingkon hita hajahaton ai, janah nanget-nanget marlajar hita mangkorjahon na madear ai. Bahkan nini sobat yang bilang, anggo domma sonai, itangihon hanima ai, ihorjahon hanima ai, nini Tuhanta ijon, panganon nima ma buah ni tanoh i. Artinya hidupmu akan sejahtera, hidupmu akan penuh dengan kebahagiaan, hidupmu akan penuh dengan sukacita. Waduh, siapa yang tidak merindukan sukacita, goluh hadameon ai? Siapa yang tidak? Yakin do ahu, ganup hita mangkarosuhkon ai. Dan itu sudah disediakan Tuhan bagi kita. Itulah sebenarnya tujuan ni Naibata mansuruh Nabi Jesaya hu tongah-tongah ni bangsa ai. Ase sejahtera do goluh ni sidea. Ase sejahtera do goluh ni sidea bani panorang. Janah ai do homa tujuan ni ambilan on hubanta na sihaposoman sadari on. Tujuan ni Naibata hanya satu. Ase sejahtera do goluhmu. Sejahtera goluh kita semua, salom, damai sejahtera. Sonang haganup. Inikmati hita ma pasu-pasu ni Tuhan na dong in. Itu tujuannya. Oleh karenanya, itu tadi dikatakan, dengarkanlah firman Tuhan ini. Jauhkanlah dirimu, basuhlah dirimu, maridi ma hita, paborsih. Tontu paborsihkon na isobut, paborsihkon diri ma parlobei kan aja. Paborsihkon diri ma on humbani hajahaton ai. Artini betul-betul so lang adong dungut-dungut bani tangan on, baju on, aha do goran ni on, icuci ma on kan, ipaborsih ma on, iparidi ma on. Habis iparidi na sihaposoman, jenges ma haganup, borsih ma, baru pe mulai ma marlajar ma mangkorjahon na madear. Artini na madear na isobut ni ijon na sihaposoman, jelas ihatahon ai. Aha ma ai? Maruhur holong ma hita haganup. Ulang adong be humbanta on na mangodoh-odoh hasomanta. Sarihon hita ma, peduli ma hita hubani hasoman na membutuhkan kasih ataupun pertolongan. Ulang gok bamu tumang pasu-pasu ni Tuhan i. Kawahkon ham hu siamun, hu siambilomu. Buei na lang dapotan. Janah Naibata sihol do laho mamake ham, laho paganjang tanganni mangurupi halak na marhahurangan. Khusus ni sidea nini isobut ijon, na tading maetek, ampakon inang na mabalu. Halani memang itu ibadah yang benar, Jakobus 1, Jakobus 1:26, 27. On do peribadahan na sintong ai ma anggo itohu hanima sidea, inang na mabalu, na tading maetek, isobut ijai. Iya, hita ganupan nasiam na hinaholongan, itulah sebenar. Ase dilo-dilo ni Tuhanta hubanta sadari on na sihaposoman ai ma, marlajar ma mambahen na madear. Janah stop mangkorjahon na jahat in. Tidak boleh. Halani Naibatanta ai lang mangkarosuhon na jahat on. Allah kita itu Allah yang kudus, na pansing do Ia. Lang ra Ia marragu, lang ra Ia marsahor pakon hajahaton ai sandiri. Itu tegas. Dan yang kedua harus kita ingat bahwa Allah kita itu adalah kasih. Holong do Tuhanta ai. Dan tidak pernah bertukar, tidak pernah berubah dari awal sampai akhir. Dia penuh dengan kasih. Jadi anggo Tuhanta ai parholong sonai banggal. Anggo domma sonai i banggal ni holong ni Tuhanta, patut do bangsa ni Naibata marholong, kan ai do? Patut, halani ihatahon Simalungun ai do. Lang daoh tubis humbani. Iya. Lang daoh tubis humbani bonani. Karakter sifat daripada orang tuanya itu, bapa ni ai, akan tercermin kepada anak-anaknya. Age pe tongon anggo i dunia on adong do na mamogar goran ni, mamogar goran ni ai. Alo, rajin do bapa ni marminggu kan, ai do hape anak ni. Atau sebalikni homa kan, jahat do bapa ni anggo marminggu tapi anak ni. Ai ma sipatorsaon ai kan ai do. Gitulah sebenarnya. Idah hita na sihaposoman, banggal ni holong ni Tuhanta ibagas Jesus Kristus. Domma ipaborsih hita on marhitehon ni daroh ni Kristus, nai ma banggal ni holongni. Dia sampai rela mati di kayu salib demi untuk keselamatan kita, hagoluhanta. Apa kita tidak bersyukur dan berterima kasih? Apa tidak kita bersyukur dan berterima kasih? Nah, ulang hata pe mardosa. Domma sonai banggal ni holong ni Tuhanta ai, pengorbananni. Tontu nini si Paulus bani si, lang be. Tadingkon hita ma hajahaton ai, dosa ai. Parayak hita ma hagoluhan ai. Ulang salah pemahaman hita pasal. Karena ada banyak orang yang mengajarkan ataupun yang mengatakan, "Ah, Anggo paridop ni uhur do Tuhan ai, baen ma. Lalu ari Minggu on holi hita roh hu gareja, ija hita marsopokkon dosa, nini. Baen ma gomma lopus gareja ari Senen, Selasa sampai Jumat, Sabtu. Ba uhur-uhurta ma nini. Dob ai roh hita holi sampai manduruhi, tangis-tangis hita, marguling-guling, martonggo bani Tuhan mangindo hasasapan ni dosa. Bereonni do ai, nini homa. Ih, sondia tongon hanami on nai nini uhur. Lang sonai pemahaman ai. Sekali kita mengaku bahwa kita sudah disucikan oleh Tuhan, diselamatkan oleh Tuhan, lang lalap Tuhanta ai matei laho paluahkon hita sekali untuk selama-lamanya. Sahali do ia mate. Ai ma anggo sonari nasiam hasoman, goluhta ai ma goluh na mangkorjahon haluahon ai do. Ya. Kita bukan lagi hidup di dalam Taurat. Kita melakukan yang baik itu supaya selamat. Kita roh hu gareja on ase pasu-pasu. Kita melakukan firman Tuhan supaya kita diberkati. Tidak, jangan, jangan, jangan. Kita melakukan firman Tuhan, kita roh hu gareja on, roh martonggo, hita manggalang sonari hubani Tuhan, bukan supaya kita diberkati oleh Tuhan. Amin. Tapi adalah karena kita sudah diselamatkan. Kita sudah diberkati. Halani ai ucapan syukur do na idalankon hita sadari on hubani Tuhan. Janah naha do hita padaskon ucapan syukurta ai, nasiam hasoman? Itulah songon na husobut nongkan ai, uhurmin do na ididah ni Naibata. Hati kita ini bukan pemberian kita. Ase ulang terpatok hita hubani soal galangan secara fisik. Uhurta on do na ididah Tuhanta. Tongon do hita na martarima kasih? Benarkah itu ucapan syukur kita? Kalau memang itu benar ucapan syukur, nasiam hasoman, saya yakin lang terhingga, lang tersobut, lang terbilangi banggal ni malas ni uhurta mardingat pasu-pasu ni Tuhan i. Nah, halani ai nasiam hasoman, na sihol hatahon ni ambilan on hubanta terakhir sekali. Ingatlah, Allah kita itulah Maha Pengasih. Mulak ma hubani Jahowa. Roh ma hubani Jahowa. Seng ra Ia manulak ham. Janah lang marosuh Naibata mangidah hamatean ni parjahat in. Ase mulak do hita hubani Jahowa. Itangihon hita Ia. Ihorjahon hita harosuhni. Anggo domma sonai nini sobut ijon, inikmati hita ma buah ni tanoh in. Gok malas ni uhur ma hita ibagas haganupan ai. Ase halani ai nasiam hasoman, marilah buka hati kita. Ingat kasih karunia Tuhan. Dingat ham ai, anggo idingat ham do banggal ni holong ni Tuhan ai bamu, ijai do ham mabiar mangkorjahon dosa. Tapi ijin lupa ham bani holong ni uhur ni Naibata na sonai banggalni, ijai ma holi ham gabe mangkorjahon dosa bani goluh. Amen. Dodingkon hita Hatamu ale, dodingta Haleluya nomor Hatamu ale Tuhan, ondos ma bai uhurhon, 332 ayat 1. kasih Tuhan, terima kasih Bapa, bani hatamu na dob ijalo hanami. Andohar ma tongon Tuhan, tongtong hanami mardingat, bahasa parholong atei banggal do Ham. Lang iharosuhkon Ham hamatean nami parjahat. Tapi ase mulak do namin hanami hubani hasintongan in, hubamu, bani pardalanan ni goluh on. Ipadaoh hanami diri nami humbani sagala hajahaton. Tapi ipadohor hanami diri nami, ihagoluhkon hanami holongmu in ibagas goluh nami siganup ari. Gabe parholong dompak hasoman. Anjaha gabe ipardulihon hanami, ikawahkon, isarihon hanami haganupan goluh ni hasoman nami Tuhan. Holong ateimu Bapa, tarima kasih ma, andohar hatamu in boi ihorjahon hanami bani ari-ari ni goluh on. Tuhan Jesus, sonai homa Bapa, martonggo do hanami hubamu, mardingat do hanami hubani situasi keadaan i tongah-tongah ni kuriamu ijon, khusus hubani sidea Ami Saragih na ibagas Ifabel. Tuhan, domma marumur ia 24 tahun, yakin porsaya do hanami Tuhan. Jamahanmu boi mambere gogoh, semangat, hamalumon hubani niombah nami on. Yakin do hanami tongon Bapa songon hatamu, rencanamu indah bani panorang. Pori pe domma 24 tahun na hinaholongan ni uhur nami on. Lape boi Tuhan ia hundul, lape boi torang marsahap. Tapi bani panorang ni indah do bahenonmu. Janah sonai ma Tuhan age jojakmu orang tua ni sidea. Yakin porsaya do hanami Bapa. Tongtong ibere malas ni uhur, hasabaron na humbamu bani na mandidik, na pagodang-godangkon niombah on. Halani haganupan horja na madear, holong ni sidea dompak niombah on, ai ma sebagai hataridahan ni holong ni sidea dompak Ham do in Tuhan. Ase halani unang marnaloja sidea Bapa, na laho mangkaholongi niombah on, tapi tongtong ibagas na semangat, halani isarihon Ham do na porlu bani sidea haganupan. Janah sonai homa Tuhan, age Andre Tondang, ase tongtong ma Ham Bapa na manjamah na hinaholongan ni uhur nami on, ase boi ia lebih mandiri, lebih bijak bani goluh ni Tuhan. Ibotoh Ham do Tuhan ija do on salahni. Jamah Ham ma ai Tuhan pagori angkula ni on. Ase marhiteihon ni ai boi ia kembali seperti hasoman ni Tuhan, hidup bijak, janah boi mandiri. Sonai homa Tuhan, itonggohon hanami do hubamu. Mardingat do hanami hubani orang tua nami na dob lansia. Sonai homa age hubani inang nami, inang Naomi. Bapa, ibotoh Ham do pergumulan ni orang tua nami on, inang nami on haganup. Botoh Ham do homa sonaha kelemahan-kelemahan ni sidea, binahen ni situasi kondisi ni sidea on. Tapi porsaya do hanami Tuhan, tongtong do ijamah Ham orang tua nami on, inang nami on haganup. Ipasu-pasu Ham sidea Bapa, ipatotap Ham haporsayaon ni sidea, tenger ni uhur ni sidea, bahasa hadir do Ham i tongah-tongah ni pargoluhon ni sidea. Ipasu-pasu Ham haganupan horja ni sidea. Yakin do hanami Tuhan, age pe pangahap ni sidea songon na hurang ihaholongi halani domma matua, hurang jumpahan holong halani domma inang na mabalu. Tapi anggo Bamu Bapa, sari tumang do Ham, holong tumang do uhurmu, lang ongga itadingkon Ham sidea on haganupan. Ase halani ai terima kasih Tuhan, on ma na iarapkon hanami, ase Ham ma tongtong na campur tangan na bastu i tongah-tongah ni pergumulan ni orang tua nami na lansia, sonai pakon age inang Naomi. Tuhan, sonai homa Bapa. Martonggo do hanami hubamu khusus hubani niombah nami i kuriamu ijon secara khusus. Bani sidea na sedang ibagas proses pendidikan, pembelajaran, bani pendidikan sekolah ni sidea. Tuhan, porsaya do hanami Bapa, ibere Ham hikmat, habotohon, hapistaron hubani sidea ganup. Ai do harosuh nami Bapa anggo mangurupi Ham, marpasu-pasu Ham bani perjuangan ni niombah nami on. Ulang paturut Ham sidea Tuhan galir, tergoda, terpengaruh binahen ni hajahaton ni dunia on. Tapi totap ma sidea Bapa gabe niombah na marhabiaran hubamu. Janah tongtong ibagas na rajin marlajar, rajin marsikolah. Ase marhitei ni ai Bapa bani hasilni pe, boi homa sidea mendapat hasil yang baik. Bere Ham kesehatan na prima selalu hubani ganupan niombah nami on. Janah sonai ma Tuhan, itonggohon hanami pemuda-pemudi kami na dong ijon i kuriamu GKPS Cijantung on. Hubani sidea na dob dapotan horja, Tuhan, pasu-pasu Ham ma, pake Ham ma sidea, na gabe lilin-lilin kecil i tongah-tongah ni pekerjaan ni sidea, kantor ni sidea. Ase marhiteihon ni ai Tuhan, boi sidea tongon gabe siparbarita i tongah-tongah ni lingkungan ni sidea, pekerjaan ni sidea. Janah pasu-pasu Ham homa haganupan horja ni sidea, aktivitas ni sidea marang aha pe i kantor ni sidea, i pekerjaan ni sidea. Ase marhiteihon ni ai Tuhan, jumpahan malas ni uhur ganupan niombah nami na dob dapotan horja on. Janah sonai ma age hubani sidea na mencari kerja ope na lape jumpahan Bapa. Yakin porsaya do hanami, ipatuduhkon Ham do. Itogu-togu Ham do sidea. Isarihon Ham do sidea. Janah jumpah, pajumpahkononmu do ia. Ase marhiteihon ni ai Tuhan, boi sidea tongon mengabdihon ilmu keahlian na dong bani i tongah-tongah ni masyarakat on. Tuhan, holong atemu Bapa. Tongtong pasu-pasu Ham niombah nami on. Bani age pe lape marhorja sidea, boi sidea totap semangat, marmalas ni uhur bani goluhni. Janah totap ibagas pangarapan indah, jumpah sidea do bani panorang ni ianan ni sidea marhorja. Janah sonai ma tongon age niombah nami na sedang mencari pasangan hidup, jodoh bani panorang on. Totap songon na ipangidohon hanami Bapa. Ase tongtong ma niombah nami on hot marhaporsayaon hubamu. Ulang adong sidea on, halani pernikahan ni sidea gabe itadingkon Ham. Gabe lang porsaya sidea hubamu. Tapi biarlah mereka ini Tuhan menjadi orang-orang yang tetap setia, na totap mamboan hasoman roh hubamu. On do malas ni uhur nami Bapa. On do homa pangarapan nami. Janah ai do pusok ni uhur nami, anggo pala ma itadingkon sidea Ham halani pernikahan ni sidea. Tuhan, holong atemu. Pargogoi Ham niombah nami on. Haporsayaonni patoguh Ham Tuhan. Ase Ham tongtong na idingat anjaha na ijamah ibagas goluh. Nai homa Tuhan, martonggo do hanami bani piga-piga na hinaholongan ni uhur nami na sedang ibagas pemulihan, ase manjamah Ham Tuhan, mamasu-masu Ham bani ganup usaha tindakan ni para medis, dokter, perawat, sonai age ganupan, age usaha ni keluarga, age marhitei sipanganon pakon siinumon. Bani inang Lukartina boru Girsang, bapa juak-juakmu Sintua Jidin Sinaga, inang Forliana Rajagukguk, Sintua Emeritus Duriahman Saragih, inang Luyana boru Damanik, inang Rosdiana Girsang, inang Deminar Tanjung, Sintua Emeritus Usman Girsang, inang Tri Mahanani Purba, Bapa Esra Munte, Bapa Sintua Emeritus Riperson Sitopu. Tuhan Jesus, porsaya do hanami Bapa, bani marhitei tonggo nami on domma ijamah Ham sidea sonari. Domma ijamah Ham simanjujung ni sidea, domma ijamah Ham ija na borit ni sidea. Janah jamahan Tuhan membawa kesembuhan, semangat, dan berkuasa untuk memberikan pemulihan bagi mereka. Janah sonai ma Tuhan, tarima kasih ma Bamu bani haganupan holong-Mu. Janah mardingat do hanami Bapa, ibagas holong na humbamu, bani na hinaholongan ni uhurnami, na sedang marpusok ni uhur marhiteihon ni parujung goluh ni keluarga na hinaholongan ni uhur ni sidea. Tatap Ham Tuhan, apohi Ham, pargogohi Ham sidea. Keluarga Pormensius Girsang boru Damanik, pakon keluarga Boniaman Purba boru Gultom. Tuhan Yesus, tarima kasih ma Bamu. Anggo marhorja Ham, yakin do hanami margogoh do sidea, tabah do sidea, anjaha tarapoh do sidea ibagas pusok ni uhur ni sidea. Janah sonai ma Tuhan, itonggohon hanami do malas ni uhur na tinataphon-Mu hubani na hinaholongan ni uhurnami. Ibagas na saminggu on, boi sidea Tuhan, ijalo sidea pasu-pasu na humbamu marhitei ni pertambahan umur. Idah Ham do Tuhan, Inang Maria Iriani Setiawati, Tresia Amelia Malau, Jordinho Sipayung, Inang Sannauli Saragih, Bapa Jelli Marolop Haloho, Jordan Sipayung, Sintua Muden Damanik, Esra Ferawati, Inang Lince Panjaitan. Umur adalah di tangan Tuhan. Anggo tambah umur ni sidea on, tambahkonon-Mu do homa age hikmat, pasu-pasu, malas ni uhur hubani na hinaholongan ni uhurnami on. Janah tongtong Bapa, anggo roh sidea martonggo hu Bamu, roh sidea martarima kasih hu Bamu, sai tangihon anjaha jalo Ham ma tonggo ni sidea Tuhan. Janah pasu-pasu Ham homa haganupan keluarga ni sidea, malas ni uhur bagian ni sidea, anjaha kesejahteraan menjadi milik mereka masing-masing. Janah sonai ma Tuhan age malas ni uhur na jinalo ni na hinaholongan ni uhurnami, keluarga ni porhangernami, na dob itambahi Ham umur pernikahan ni sidea. Ai ma keluarga Sintua John Hartman Sinaga, pakon inang calon Sintua Irawati Devi Saragih. Tuhan Yesus, porsaya do hanami Tuhan, sonaha sadokah on tongtong sidea irahut holong na humbamu. Bani bage-bage pergumulan na idompakkon sidea, tapi hot sidea Tuhan ibagas holong na humbamu, janah boi das hubani panorang on. Janah domma itambahi Ham umur parrumahtanggaon ni sidea sataun. Sonai ma homa age hu lobeian on Tuhan. Sai tong ma pasu-pasu Ham, pake Ham porhangernami on, sintuanami on, gabe porhanger pemimpin rohani i tongah-tongah ni jemaat-Mu GKP Cijantung on. Janah sonai ma age inang on Tuhan, Irawati Devi Saragih on gabe inang na mendukung, na tongtong martonggo bani horja pelayanan ni Bapa on. Tuhan, porsaya do hanami marhiteihon ni kehadiran ni porhangernami on, pimpinan ni porhangernami on i kuria on, tambah na porsaya hu Bamu, tambah malas ni uhur ni kuria on. Tuhan, tarima kasih ma Bamu. Sonai homa Tuhan, martonggo do hanami hubani haganupan program kerja ni kuria-Mu ibagas na saminggu on hu lobeian on. Tuhan, bastu campur tangan ma Ham, manumpak mamasu-masu ma Ham. Buei ope na sihol sipangindoannami Tuhan, tapi sada do pangarapannami, domma ipasirsir Ham haganupan in. Riap hita marbalos. Amen. Tarima kasih ma. Sonari na soman-soman, das ma panorangni, sihol hita mangondoskon galanganta hubani Naibata, marilah kita berikan yang terbaik. Sijengesan ni ai ma paondos hita hubani Tuhanta, ai domma sonai banggal ni holongni hubanta das hubani panorang on. Janah paima ipaondos hita galanganta hubani Tuhan Naibata, jalo hita hata ni Tuhanta na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goran. Boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini. Sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari Ondoskon hita ma galanganta. Pasu-pasumu, o Tuhan, buei do hubannami. Usih bai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Goluhnami pe jorgit do, sonai ge tonduynami. On ma na gabe hiteinami, laho manjumpahkon Ham. Andon ma siluahnami, o Tuhan, surduk do ibaen hanami hu Bamu, boras tenger tanda ni dihut do hanami, bani pesta malas ni uhur. Boras tenger tanda ni dihut do hanami, parsimada bani pestamu. Pasu-pasumu, o Tuhan, buei do hubannami. Usih bai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Goluhnami pe jorgit do, sonai ge tonduynami. On ma na gabe hiteinami, laho manjumpahkon Ham. Andon ma siluahnami, o Tuhan, surduk do ibaen hanami, o Tuhan, boras tenger tanda ni dihut do hanami, bani pesta malas ni uhur. Boras tenger tanda ni dihut do hanami, parsimada bani pestamu. Pasu-pasu, o Tuhan, buei do hubannami. Usih bai hayu na marbulung, marbuah na Hanami pe jorgit do, sonai ge tonduy nami. On ma na gabe hitei nami, laho manjumpahon Ham. Andon ma siluah nami, o Tuhan, sundut do ibahen hanami hu-Bamu, boras tenger tanda ni uhur do hanami bani pesta malas ni uhur. Riap ma hita jongjong. Das ma hita bani pangujungi ni ibadahta, halani ai pasada hita uhurta, martonggo hita laho mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluh nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu. Halani parmudu-mudu iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluh nami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluh nami. Tanda ni tarima kasih nami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh nami, pakon pasu-pasu na dob binereMu in, na ipatumpu hanami on gabe galangan nami. Papansing, anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobeiMu. Bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan ma harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham hanami, ase lambin igalangkon hanami ma tongon diri nami, pakon hinadongan nami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku dodingkon hita. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Hosah ampa gogohi, ronsi haganup artaku. Huondoskon in Bamu, Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman, na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ase halani ai nasiam hasoman, laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat. Haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Mulak ma nasiam, jalo nasiam pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Horas ma hubanta ganupan. Horas. Bana. Oke, habis. Shalom. Bere hita panorang tene otik hubanta, alani lape salosei, lape itutup acara kebaktianta. Pasonang hita. Shalom. Paima adong tambahan informasi, ibere hanami panorang hubani panitia Natal gabungan seksi bapa pakon seksi inang. Dimohon ke depan juga ketua seksi bapa dan ketua seksi inang. Ya, shalom. Selamat hari Minggu, hubanta haganupan. Jadi kami di sini berdiri memberi sedikit pemberitahuan bahwa bulan Desember sudah dekat. Kita setahun ini sudah banyak mengadakan ucapan syukur, pesta, dan kita akan akhiri nanti dengan pesta gabungan Natal kita di GKPS Cijantung. Jadi kita akan mengadakan Natal gabungan seksi bapa dan seksi inang pada tanggal 17 Desember. Kita buat sore jam 18. Dan kembali kita meminta dukungan dari semua kita jemaat GKPS Cijantung untuk memberikan toktok riap kembali. Ya, ini sukacita kita untuk kebersamaan kita merayakan pesta Natal, pesta kelahiran kita Tuhan Yesus Kristus. Ini nanti akan di-share per keluarga minimal Rp50.000. Jadi kita di akhir tahun juga tetap mengadakan pesta, tapi ucapan syukur atas kelahiran dan ucapan syukur kita karena setahun ini kita sudah banyak melakukan kegiatan, banyak sudah membuat kemajuan di gereja kita. Jadi setelah seksi Bapa nanti bulan depan selesai, kita tetap akan berpesta kembali, tapi pesta kita pesta kelahiran Tuhan Yesus. Mungkin ada tambahan dari pengurus yang lain, silakan. Ya, jadi hanya itu pemberitahuan kita. Terima kasih untuk partisipasi semua jemaat GKPS Jantung. Semoga kita diberikan rezeki, diberikan kesehatan. Shalom, terima kasih. Na mangihut, minggu depan Pesta Bapa, adong informasi tambahan na sihol ipadas pengurus seksi Bapa. Shalom. Ya. Nongkan domma adong i tingting, tapi kami hanya menegaskan kembali tene. Karena pelayanan kita besok minggu ini tanggal 6 November adalah seksi Bapa. Jadi sekali lagi kami dari pengurus seksi Bapa ingin menegaskan petugas-petugas tene, petugas pelayan kita untuk ibadah di hari Minggu tanggal 6 November. Mungkin sudah ada di dalam warta jemaat kita yang sudah di-share di grup masing-masing, tetapi perlu juga untuk kami bacakan sekali lagi. Yang pertama adalah siparambilan bani hari Minggu tanggal 6 November 2022, ai ma Bapak Rudianto Sumbayak. Siparagenda ai ma Bapak Raymond Sijabat. Doding Bapak Sendra Purba. Warta jemaat Bapak Arifur Girsang. Surat tongosan i antara hanami ma pengurus Bapa. Singers Bapak Randy Purba, Bapak John Hilman Purba, Bapak Doni Munte. Pemusik Sintua Ramos Hutagalung, galangan Bapak Alexander Purba, pakon Bapak Octavianus Hutajulu. Piket Bapak Okto Munte, Bapak Lambok Siregar, pakon Bapak John Firdaus Saragi. Untuk doa syafaat, ai ma Bapak Martin Saragi Garingging, usher calon Syamas Hodiman Nainggolan, pakon calon Sintua Jaris Denjaya Manihuruk. Jadi ada juga, adong do di ibagas bani tata ibadah, ai ma fragmen singkat, petugas ni atau pemain ni nantinya adalah Bapak calon Syamas Sandy Sinaga, Bapak Sintua Aperman Purba, Bapak Sintua Amlen Saragi, Bapak Sintua Musa Damanik, pakon Bapak Sintua Jasirman Simarmata. Inilah untuk pemain drama kita nantinya di dalam tata ibadah seksi Bapa yang kita terima dari sinode. Jadi, arap uhur nami, di dalam rangka pelayanan tentunya ada hal yang menjadi sebuah kewajiban untuk mengikuti sermon tene. Jadi, kepada para petugas pelayan yang akan melayani kita di dalam Minggu tanggal 6 November, ase roh ma hita marsermon bani tanggal 1, hari Selasa 1 November 2022 i gerejata. Jadi diharapkan untuk kehadiran kita para petugas untuk tanggal 6 November jam 8.30 WIB, jam 7 malam. Jadi harapan kami supaya kita bisa sama-sama melayani, tetapi juga ada sebuah kewajiban, ai ma mengikuti sermon yang akan diadakan di hari Selasa, tanggal 1 November, jam 7 malam. Jadi tambahnya pengumuman lagi, jadi setelah ibadah ini, para petugas, mari kita sama-sama untuk latihan ringan untuk penyesuaian mengenai tata ibadah tene. Jadi jangan pulang dulu kita, supaya kita sama-sama berlatih. Tata ibadahnya sudah tersedia, akan dibagikan setelah ibadah ini. Demikian juga terlebih kita semua Bapa, karena di dalam tata ibadah ada juga mars seksi Bapa yang harus kita nyanyikan. Anggo boi namin harapan nami, ase ulang mulak hita be. Jadi marilah kita latihan sebentar lagu Mars Bapa, sedikit kok, apa namanya, 1,5 menit saja. Jadi mari kita latihan bersama untuk menyanyikan lagu Mars Bapa yang akan kita nanti sampaikan juga, tampilkan juga di dalam tata ibadah ataupun pesta Bapa kita tanggal 6 November besok. Jadi demikianlah kira-kira yang bisa kami wartakan kepada kita semuanya, terlebih Bapa. Dan sekali lagi kami atas nama pengurus mengundang hita semua haganupan kuria, ase roh ma hita bani hari Minggu tene, tanggal 6 November. Bapa, Inang, pemuda, anak sekolah minggu juga kami harapkan untuk kehadirannya, ase kita juga sama-sama bersukacita di dalam rangka Minggu Pesta Bapa. Jadi ai ma, Bapa rangga nami, terima kasih ma. Jadi terima kasih hubani pengurus seksi Bapa. Arap uhur minggu depan, anggo ipardiatei hita parhundul agak oleng tene. Tonggor nasiam ge parinangon penuh, Bapa sepi. Lang, lang. Mulai masuk pe domma sonon, ya. Artini sonon, tontu inang pe ipasingat ma homa Bapa, khususni bani parmingguan. Ase seimbang ge jumlah inang pakon Bapa. Pasingatkon dassa ai, halani hutonggor nangkan sona 1 banding 2. Inang dua, Bapa sada. Tontu minggu depan, bahat ma hita Bapa roh tene halani pestanta Bapa do minggu depan ai. Salpu pesta Bapa, sonai ma homa bahat ni minggu-minggu berikut ni hadir bani parmingguan. Jadi terima kasih. Adong hurianta na tambah. Stok lama do namin on, tetapi jemaat baru. Pangindo hanami hubani keluarga Bapa Frans Tumbuan Munte pakon inang, boi jongjong di tempat. On ma anggota jemaat na baru, keluarga Frans Tumbuan Munte pakon inang. Terima kasih. Iya, tontu 2-3 menit nari mando nami tene, boi namin hening hita ibagas parmingguan. Halani anggo hal lobi on, sangat jelas terdengar suara yang ada dari depan. Ya. Jadi terima kasih ma hubani hita haganup majelis na dob melayani dengan Bang Surya. Terima kasih kepada tim multimedia, tim monitoring. Terlebih hubani pandita nami. Pagi-pagi nangkan husungkun do pandita nami on. Pandita, boi do ra tene anggo iundang hanami, seksi bapa, seksi inang, lansia, pakon tumpuan, ase dihut ham melayani i GKPS Cijantung on, balos ni panditanta dengan senang hati. Jadi hubani hita tumpuan, hubani seksi, pakon, anggo dong acara-acaranta, siap do pandita on melayani bani horjanta. Dohor do homa halani lintas Jalan Raya Bogor. Jadi, terima kasih, Pandita. Sehat kam tene. Anggo tonggor hita pandita on 17 tahun na lewat pakon bani sadari on, lang marubah tene. Ya. Hita do roh tua ni pandita on tong do songon na tahun 2005. Iya, luar biasa memang. Ya. Jadi, tarpuji ma Tuhan, sehat panditanta tene. Jadi, ai ma na boi padaskan nami hubani hita haganupan, tontu na parpudi, tanggung jawabta bani haganup kewajibanta, halani domma laho marujung tahun, akhir tahun, kewajiban seksi bapa, kewajiban seksi inang, pemuda, tarlobih anggo ongga hita lelang, tontu ilunasi hita ma lelang ai tene. Sonai homa janji imanta, domma marjanji hita, ibayar hita boi secara tunai, boi do homa secara bertahap. Jadi, ai ma na boi padaskan nami, dohar Tuhan mamasu-masu hita haganupan. Horas. Bani hita na melayani, sonai homa pandita, anggo adong dihut inang, boi dihut hu lobei, ase isalami hurianta. Iya, hubani keluarga na baru pe homa, hu lobei ma nasiam. Ia tetupa ma Bamu Ham Naibata, mambaen tupa humpulan nami on. Igomgom Ham do horja nami on, domma las uhur do hanami on. Ibere Ham do dame na tarsuruh, sanggah manranggi horja haganup. Nuan hanami rap marmalas uhur, marnidang haganup pambahenanMu. Cek, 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 satu. Tes. Ipartimata Ham tongtong hanai Tuhan, ai sorap do TonduyMu in tongtong. Ase torsa mardalan raja ganupan, kuasaMu do in mambahen sintong. Iri dong rutut ni paruhuran, sirsir do Ham manohu hanai on. Ai hataMu do tong na pagolpahon, mambahen tapang nuan ganup ijon. Ia tetupa ma Bamu Ham Naibata, mambaen tupa humpulan nami on. Igomgom Ham do horja nami on, domma las uhur do hanai ijon. Ibere Ham do dame na tarsuruh, sanggah manranggi horja haganup. Nuan hanami rap marmalas uhur, marnidang haganup pambahenanMu. Horas. Horas, horas.